Yes, good morning Nadra sa kay Cory Vidaha, still watching sa Kuwait. Maria Teresa Hofilenia, good morning man. Enrique Cabaylo Subaldo Jr. Martin Aliling. Si Kagawad Timay, kag Monet Lobaton, sa Mambulak sila ay ginatamyaw man, ni Lili Oligo. No? Si Madam Brenda Lobaton, tira sa Fiesta Homes, good morning man. Sino pagitugan man? Patko. Basta sa mga kuwan pagida sa mga guard bala sa Fiesta Homes Action Doors. Oh, good morning sa ila. Good morning din sa inyo, no? Sa kay Jean Oisiser. Si Cab, good morning man dira kay Cab, no? Good morning. Tia Kim Uriman, good morning. Rose Sohungko Lumanog Seva. Wala mo pilido yun, no? Judith Maglasang Espera. Of course, si Ma'am Vanessa Mayo. Good morning. Lalaine Cervera. Kag Mary Joy Camero. Michael John Season. Kay birthday galit ni Uncle niya Jermin Palma ni maninoy mo Michael John Season. Happy birthday! Happy birthday kay Jermin Palma. Sige, kita mo ay. Dali lang. Restituto Sogdon Jr. Yes, kay Junith Maglasang Espera. Hindi gusto kung maglakat. Sa clearing operation na. Okay. Sige. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Keep safe everyone. Yes, God bless us all. Kay Christy Tuto Sugdon Jr., panamyaw ko dira sa Crossing Magalyon nga adlaw gabi nagapamati. Papa Pato, asawa niya nga si Fatima, kag tatlo niya ka mga kabataan. Halong gid. Pato. Pato. Oh, alam mo Pato rin mo na. Ang pato, yung kwak-kwak na yan. Kwak. Papa Pato, good morning. Kag sa tatlo niya kabata, halong gid, hindi sige lagaw, halin kay Doy-Doy. Yes, okay. oo. Sige. Si Wayne Morales dira kagay August Natnat kagay Abi, good morning dira sa Sampaloc, Manila. Mayong aga. Pinayaun. Mayang aga man, no? Sino kaniyang bata ni Kuan man? Sino kaning bata ni Ihada ko bala Maria Rivera Murayama? Si Michiko Maria. Michiko Maria, birthday niya gali kahapon. Happy belated happy birthday, Michiko. Yes, Michiko. Pagtani ko na ito kakatinda ng birthday, no? Kay Michiko, Puchiko. Michiko. Kalain. Ay, kalain. Action boy. Mo yung mga putos-putos. I-play mo. Ganun sa mga action tips, ha? Kung invite niyo sa action boy, putsin nyo na rekta. Kung hindi yung gusto mo, bati-batian ka mo. Shout out ka mo. Oo. May langgid wala ka gin-invite ni Michiko. Kundi wala sa Kapuchiko. Kaya Eric Rojo, Asyado, Action Boy, Araman Showa. Good morning dra sa may QC Metro Manila. Ginag-greet niya ng taga Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Murcia. Okay. Sumong yun ang birthday gali ni Michiko. Ay, ano na Action Boy? Manhambal mo kagapon. Happy 17th birthday kay Michiko, no? Subong Michiko Marie Murayama. Ati, pwede ako pa ma-invite. Pwede pa subong. Pwede pa siya ka, Michiko, Otanjobio, nalipat ko. Sang happy birthday sa Japanese. Ano importante dumdum lang Puchiko. Puchiko lang madumdumantan. Ay, kalain. I-search ta. Para doon ka namin ang ato niya pag-greeting. Pag-greets. Sa may duko-duko pa na ako mag-greet ka. Ha? May duko-duko pa na. Oo. Dali lang gid ha kay pangita. Sige, padayon na lang dana yung mga Magkita sinya silang ko. Nathan Borromeo, good morning man. Otanjobio medito, Michiko, Puchiko. Hindi. Puchiko. Uy, kasi may layo Michiko-san pa na, Michiko-san pa na. Michiko-san. Michiko-san, Puchiko. Super search pala ni Christian Benares James. Thank you so much, James. Tanjobio medito, Michiko-san, Puchiko. Arigato. Kaya ngayon si Iyagi doors, diba? Kasi magambal bang yada kung wala si Ito yun na. Amya, masya ka rin niya sipot sa. Tara niya sila nga duwa ka duwa. Hindi pa sila matapos. Ay,
Ay, kasadya. Gusto ko gibla action boy maka-learn iban pag nga language. Ang isa sa pinaka-post nga i-learn ang Japanese. Ati, sige. Ni Pongo. Itistingan ko na ginasto. Isa na Ano? sa pinaka ni Pongo. Ni Pongo. Ni Pongo Kanda mo na klase, no? Ni Pongo na yung language. Ano pag ina, sige. Itistingan Sige, ka. stand by ka na sa mga balita national. 7. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagmando si Justice Secretary Menardo Guevara sa NBI nga imbestigahan kang magpasaka sang kaso batok sa ginasuspetsuhan holder sang oxygen tank sa iban pang medical supplies. Suno kay Guevara, ang investigasyon ang magatutok sa Cebu kay iban pang lugar sa pungsod nga mamataas nga kaso sang COVID-19 cases o kung COVID-19 o kung ginapaabot ang pagsaka sang kaso. Gintugyan kay NBI Officer in Charge Eric Distor ang pagsumeter sa inisyal nga update sa investigasyon sa sulod sang napulo ka adlaw. Ang mando ni Guevara ang nagwa matapos naglansar ang PNP sa separado nga investigasyon. Kasunod, gaginbulgar ni Cebu City Vice Mayor Michael Rama ang ginaligar pagtago sang oxygen tank sa tunga sang crisis. Ginahulat pa sa Philippine Genome Center ang dugang nga pondo gikan sa Department of Budget and Management para sa mas madasig nga genome sequencing sa Metro Manila kay iban pang rehiyon sa Pilipinas. Sa hearing sa House Committee on Health, nagpangayo si Quezon Representative Angelina Tan gikan sa Department of Health kag PGC sang update angot sa genome sequencing. Ginpahayag ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate ang importansya sang genome sequencing rason ni kinahanglan inipondohan sang gobyerno. Sunod naman kay Health Secretary Francisco Duque III, yara sa 220 milyones pesos ang ginpain nga lokasyon para sa dugang nga chest kits kag human resource para sa PGC. Samtang nagdangat naman sa 702,013 ka doses ang COVID-19 vaccine ang nabakuna sang tong Agosto 3. Inang pinakamataas nga na-record sa vaccination program sa sulod sa isa ka adlaw. Sa statement, ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nalapawan sa pungsod ang target nga 500,000 ka doses ang bakuna sa kada adlaw. Sunod kay Galvez, initial nga record, yara sa 673,652 ang nabakunahan, apan nakabaton sang updated nga record gikan sa ibang nga riyon lakip na sa NCR nga nakabakuna sang 203,000 ka doses sa isa ka adlaw. Duha ni Galvez ang ini nga kadamuon ang bangod sa padayon nga pagtrabaho sa mga healthcare workers, LGUs, private sector kag mga Pinoy. Nagpaandam ang DILG sa publiko batok sa fake news kag disinformation angot sa COVID-19 vaccination kag cash assistance. Sa statement, ginpainwala ang DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya nga ang mga nabakunahan lamang ang makabaton sa ayuda sa idalom sa duha ka semana nga ECQ sa Metro Manila.
Sunod kay malaya gina-finalize sa karon ang guidelines para sa pag-release ng pondo kag pagasundo ng sistema ginapatuman sa paghatag sa ayuda nagligad nga Abril. Una ginpahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Chairperson Benhor Abalos nga nagdagsang tao sa mga vaccination sites bukod sa fake news nga ang mga wala na bakunahan ang hindi makabaton sang ayuda. Hindi mandatory ang pagpapakuna kontra COVID-19 para magtrabaho. Ang DOH na paggawa sa Advisory No. 1 Series of 2021 sang Labor Department nga nagapahayag nga tanan nga mga employers ang makapangabay lamang sa ilang mga empleyado nga magpapakuna pero hindi ini required. Sunod sa DOH, ang sinuman nga empleyado nga nagdesisyon nga hindi magpapakuna ang dapat hindi pag-discriminate batok sa terms of employment. Sa idalom sa Republic Act No. 11525 ukon COVID-19 Vaccination Program Act of 2021, ang vaccine cards ang wala ginakabig nga dugang nga requirement sa pagtrabaho. Nagpasiguro ang Malacanang sa publiko nga ang gobyerno ang hindi maubusan sang pondo para sa ayuda sa mga pamilya nga maapektuhan sang ECQ. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, base sa Finance Secretary kay Finance Secretary Sonny Dominguez, ang available nga pondo ang ginlakipan sang dividends sa government-owned and controlled corporations akong GOCC kay savings gikan sa nagkailangan nga government agencies. Dugang pa ni Roque, ang Kongreso ang posible makahatagman sang supplemental budget kung kinahanglanon. Una na ginpahag ni Roque nga magagasto ang gobyerno sang 13.1 bilyones pesos para maghatag sa ayuda sa mga low-income families sa Metro Manila sa duwa ka semana nga ECQ umpisa Agosto 6 tubtob 20. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita special kay Ivan pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Kay Russell Gomez dira, good morning. Kag okay ra? Okay. Russell Gomez, good morning. Jen Oisiser, kay Synthros Aspan Canoy. Dads Abel Aberia. Sa barangay Sumag, Mahauta. Ay, anong mamahaw daw? Hindi ka maglawlaw. Depende pa sa pamahaw. Hindi ka maglawlaw. Kaya pala mag-abot ang padakuan ni Michiko. Ayaw padala nga pamahaw. Michiko. Kalai. Lito Palermo Olvido. Inatamyan niya man ang mga members ng Construction Workers Solidarity Bacolod Negros Chapter. Ihada ko Jocelyn Song Komedya. May agad ra sa imo sa barangay 10. GB Barcelona sa barangay Alicante, EB Magalona. Ang Alicante, saan damo man da kasam? Ambot lang. Not sure. Mamuton tabi sinang Glaze. Kaya taga dito na siya. Correct. Ah. Sige.
Ginagreet man ni Sintros Aspan Canoy si sister niya Raquel. Happy birthday. Ay, happy Happy birthday, Raquel. Yes. Percy Ortiz Tiayon. Sige, go Dors. Kaya, dali lang, kaya hindi ko siya makita. Sige. Tiayon kay Jocelyn, Song Komedya, happy listening. Kay Nang Donna Robles Prodigalidad sa San Diego, California. Yes. Good morning man kay sa tanan niya members ng Construction Workers Solidarity Bacolod Negros Chapter from Lito Palermo Olvido. Rochelle Evangelista, ano ko nung update sa nasapuan sa bread ko board. update mo gid si Rutsel. Kinanglan tagit siya i-update, no? Sa bread ko board, pagpangusisa, wala pa, may baluan, kung anong rason. Kurara siya subong sa Abbey Funeral Homes. Ang bangkay. Oo. Kasi ang bangkay, alangan sinuwa to to. Sige, i-ano pa, padaan pa investigation sa ngaton kapulisan. Sige. Miles Verano, condolence ko na sa Martir family. No? Pag-iwan ni Antonio Di Paula. Tito Ton or TM. Condolences. Sige, kay Anatalia Estrella. Hindi mo aman kon Anatalia. Anatalia. Anatalia Hindi mo sa Estrella. Anatalia na sa kwana sa may pelikula. May pelikula na, Hindi dali lang pa. sa series sa TV. Itong may mapulguso, blato kag may mga Gani. Marimar. Marimar? Oo, Okay. Marimar. Sige, sige. Happy birthday. Good morning, Anatalia Estrella. Eden Zapanta Kasuyon. Good morning, man. Dra sa may Pinaginpinan, Cabancalan City. Yes. Kay Maman, she has proven ko no that she's genuine and I can trust her. I can Merly Gonzaga, good morning. Lito Dayap, good morning. Kay Lito Palermo. Sa kayo na to na. Bangkalas ni nga Agas era. Ako Agin balitaan nyo. Balitaan nyo ta. Ngayon sa Puan. Mo to gina-report ni Eden? Oo. Oo, lain man eh. Amo na Sa Halandon. Sa muna. Sa area sa reclamation. Muna. Sa gate 3. Sige. Kalain sa yasugpon ba? Kay Lorly Fuentes Oliveros, good morning man. Happy birthday gali sa amigo niya nga si Vanny Villanes Guapo of Pahanukoy. Ay, Yes. bongga. Vanny Villanes. Happy birthday. Rhea May Salboda Ladio. Good morning. Kay Dugoy na utang ko, good morning. Sir Tupe. Yes, greet niyo lang si John Junio kag Nonoy Andan. Mga nagakanta ni isang birthday to ni Yes. Mami Ems. Good morning, Ems Aboso. Kagawad. Yes. And si Attorney Doug Pandan. Attorney Doug Pandan. Masunggol niya kasi attorney. Wala kagit sang kinilaw. Ngan. Ang basko pinaka. Baskugan nga abogado sa Negros Occidental. Te subong hindi agyapon action boy, hindi agyapon masulod ang Oriental kay close ang Close ang border. Classmate ko, Jim Buerom. Good morning, man. Rhea May Salboda Ladio. Good morning, Mandara sa imo. No? Yes. Hindi siya pong kasulod. Hello ko no from Doc Mayo, from downtown. Aragli siya sa downtown. Downtown. Hindi kasulod si Attorney Doug, especially senior citizen, ginadilian. Ginadilian. No? Kag with comorbidities. So, hindi siya pwede, anay. So, di lang siya anay sa Negros. Yes. Pero at least ikaw ang baskugan. Sa Negros Occidental. Sa Negros Occidental. Soon pa lang to tani ang kuan Negros Oriental galing timing gid nag-close ang border. Yes. Managsulod na siya tani. Kwanto sa tani mapalaptas ang iyang powers. Video palaptag niya. So, sabwag. Sabwag. Sabwag niya para do gapano siya. Ano na guys sa humayan tawag sina? Gapatanom. Batanom. Kasabwag sang powers. Good morning, attorney. Kili-kili powers. Kili-kili powers. Kala, pag nang kili-kili powers, yan doon kasakit sa ilo. No? Kala. Okay? Okay, So buwas siya, may ano kita buwas siya? Ay, boss, gili mga action ha. May live ta, Action Boy. Last Jess ang aga, Facebook? bantayan nyo. Sa Facebook,
sa Action Radio Bacolod, live na live, may mga exciting prizes ang inyong madaugan. So, invite ka mo mga ka-action, iset nyo dra inyo nga alarm. Ano oras? Alas 10 gani. Sige. Sulit ba? Sang aga. Basi lipat sila bla. Ako basi wala akong lipat. Oo. Sila bla basi lipat. 10 a.m. ha, tomorrow mga ka-action, August 7. Kay kabagi na siya Action Boy sa aton nga month-long celebration. Sa 52nd anniversary. Yes, Action Radio Bacolod. Very good. Okay? So, hindi sa pabalong kung maano wash. Hindi lang. May mga pakulo. May mga pakulo. Nga nagabukal-bukal. Sige, kay Nancy Cabel Discotido, good morning. Okay na? O, sige. Balita international, nagpromisa ang China sang 2 ka bilyon ka doses ng COVID-19 vaccine sa bugos nga kalibutan. Magluwas pa diri maghatag man sila sang 100 milyones dolyares nga donasyon sa International Vaccine Distribution System nga COVAX. Ini ang ginpasiguro mismo ni Chinese President Xi Jinping sa iyang ginhimo nga televised announcement. Ang nasambit nga anunsyo ang ginpatigayon sa kasemana matapos ang promisa sini nga 3 bilyones dolyares nga bulig sa mapungsod para batuan ang COVID-19 sa ginpatigayon nga APEC Head of State meeting. Samtang ang inflation naghagan sa 2 bulan sang Hulyo kag nagbalik ini sa target sang kung malapit sa target sang gobyerno para sa unang kayunan sini nga tuig. Samtang nagnubo ang presyo sang transportasyon na apang ang mataas nga balayran sa pila ka mga items sa food basket ang nagahatag karon sa kabalaka nga makaapekto ini sa mga presyo sa palabuton nga mga binulan. Ang headline inflation ang rate sang inyong saka sa Consumer Price Index nagnubo ini sa 4% sa Hulyo halin sa 4.1% sa naglihid nga bulan. Ini ang nagasanto man sa ginatawag nga market consensus. Apang mas madasig yapon sa 2.7% nga record sa mga period sang nagligad nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 33 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 25 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 47 centimos. Sa ito naman nga balita entertainment, padulong na sa Poland ang pambato sa Pilipinas sa Miss Supranational nga si Dindy Pajares. Sa iya Instagram account, nagpost din isang picture samtang yara sa airport kag uyat ang bandera sang Pilipinas. Pati kayo rin ang nasambit nga pageant sa Agosto 21. Naibaluan, ginapoint si Pajares nga magpresenta sa pungsod pinaagi sa binotohay gikan sa iya man kaangay nga kandidata sa Miss World Philippines. Nagapreparar na karon ang pamilya sang Filipino boxer nga si Carlo Paalam nga nakasulod na sa finals pagkatapos nga ginpierde ang yes na enkwentro nga Japanese nga si Ryomi Tanaka sa men's flyweight division. Sa interview ginpahag ni Mr. Pio Rio Paalam Sr. nga nagapangamuyo ang ila bilog nga pamilya sa away sa ila bata nga si Carlo Paalam nga nakasulod na sa finals sang Tokyo Olympics kag enkwentron sini ang boksidor gikan sa United Kingdom nga natalana ini sa Agosto 7. Dako man ang ilas ni Kalipay sa pagdaog ni Carlo Paalam. Nagpasalamat man siya sa suporta sa mga Pilipino sa iya sini nga bata. Nagapangamuyo sila nga makuha ni Carlo Paalam ang bulawan nga medalya sa iya enkwentro sa adlaw nga Sabado. Sa nabaluan, si Carlo Paalam ang sigurado na para sa silver medal. Balita Espesyal! Alright! Energy! And happy Friday, everyone! Action Boy, happy Friday! Happy Friday! Kag, dali lang gida. Kaya may tamyawon lang ko di balaan na yun. Sige, go! Happy birthday kay Judy Antolo. Si Judy, classmate isang manghud ko, no? Ang panamyaw halin kay Ronald Antolo. Ginagreet man si Miss Evit Yap, kag Miss Cathy Nicavera, Ma'am Laila Fideres, kag Sir Edwin Fideres. Good morning lang dira sa inyo, no? Sige. Sige, kay since nag-greet ka lang birthday. Happy birthday man kay Ma'am Marjorie Mirayo sa Barangay Carabalan, Action Boy. Nakita ko din sa Facebook ko birthday niya galit Subo. So happy birthday Ma'am Marjorie Mirayo sa Carabalan Elementary School. Yes, okay. So happy birthday. Si Michiko i-greet lang daon Dali lang kayo, dula ko ka-prepare sa ako. Ato. O tanjobyo me dito, Michiko-san.
Puchiko, gidya. Wala yung intrang puchiko, mga kaksyon, Ang puchiko yung putsiko. Action boy, hindi pala katulog sa akon, sa mo hindi amo. De, sige. Basta, happy birthday kay Happy birthday. Michiko. Murayama. Murayama. Yes. Gikan sa iya Iloy nga ara sa Japan. Si Maria Rivera Murayama. Abi Yes. ba na ganun puli siya. Si kay Remea Garcia dira sa Barangay Panukoy, good morning. Kag kay Chichi. Chichi. Good Chichi morning. sa Kawayan. Sige, go. Yes. Sige, ang atong balita Special Action Boy, ariyo mga naglain-lain bala nga ilimnon bala or alcoholic drinks Action Boy nga maayo para sa aton ni kaing lawas. Ano yara man gali? Mayara man gali. Feeling Kahit ko na syempre- daw. Syempre, actually dugay na ginagamba nga may may epekto. Pero syempre, in moderation, di kay himuon mo siya nga food supplement. Kaya himo mo gali ka maintenance, ay kalay sa maintenance. So, sa tanan na ginakaon ta Action Boy, ano magid man yan? In na nga, moderation. may mga gid man niya sa aton, may mga gani mayo nga benepisyo. Galing kung sobra, lain naman. Ang sobra hindi tama. Pag naging sobra hindi na tama. Yes. So, our Action Boy, ang pinakauna gid is ang red wine. Red wine. Kaya sunod dire, when it comes to healthier alcohol, kuno Action Boy, inigid ako no ang number 1. Good for the heart. Yes, sunod sa mga expert, ang red wine, ang may antioxidants kuno nga may kasarangan nga protektahan ang cells kag mayara man sa ginatawag nga polyphenols naga-promote sa heart health. Tama. So maayo siya gali, no? Ayun siya, oo. Basta nakuha na, mga 1, 2, mga isa, 2 lang ka-shot. Kaya hindi man sila. Hindi, shot siya nga daw tuba, ha? Tapos hindi shots nga kada oras, sabi kada oras mga shots. So. Hindi, meron man isa ka-shot mo daw tuba, bla. Kita ka sa tuba At mag-inom. nila na yung tuba yan. Hindi, namin ko ang pang-inom na daw tuba. Ang kadamuon mag-inom sa daw tuba, bla. Isa lang tuod ka-shot, pero daw tuba, bla nga kadamuon. Ang inom daw tuba nga pang-inom. Sige. Kaya inom ka tuba, wala. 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 Okay, wala ko na tamisan. Wala ko na tamis. Kaya di ba tamis na ako, no? Tamis, Depende, no? Depende. May ara tamis, oo. Pero Sige why lang, ko kaya. nag-inom sina? Hindi ka guro tuba man. Timayo, pag inakay halina sa coconut. Yes, oo. Tapos sa mga sapat-sapat, pigadigad mo lang na saya. Ay, kala. Hindi pwede sa laon. Pagad-gida. Sala-sala pag may Tapos so, naginapahigadigad na. Mayroon, pag nasa Action Boy sa Mindanao, ginatawag nila nga kutil. Bala mo? Kinutil. Sa among Kinutil. kinutil na di sa Oo. combination na siya. Nga ginabatan sang Royal, Tuba, Milo. oh, Milo, Oo. kagaro. Egg. Oo, na itlog. Raw egg. Alam ka lang mo kung saan side up. Raw egg ginabatan. Una Tapos sa ginamix. kinutil. Kano ginamix. sabor? Namet? Namit eh. Gali. Siguro pro ko katilaw pa na. Wayo ko na. Kaya nga mo tangad ko pala. Kung makaon lang ko itlog. Kaon lang ko itlog eh. Oo, inom ka lang yun. Inom lang ko tuba, inom ko tuba, inom Milo, inom ko Milo. Hindi mo gusto may mix. Hindi mo gusto yun. Kinutil. Sa inyo, hotel. Tiyan mo na. Kinutil mo So, ang ano pag i-correction boy, magluwas sa red wine, ti ang white wine, kag rose wine, may amuman kuno ni nga benefits, pero mas manubo lang ya. Ti ang red wine niya taas, itsa ko nung benefits. Kaya kabalo kang red wine kag white wine, may diferensya. Ako na sa blakon sa ano mo sa... Ang ginamba mo sa akon, kung ano yung mukaunon. Kung ang imo nga kuan meat, Red red wine, wine. Kung fish, white wine. yes. Muna Bongga, siya. no? Muna siya, oo. Muna siya dapat. So, hindi pwede to ba? Para sa katilaw ko one time daw dinner, wala nga daw kuan ba? Fancy dinner. Hindi. Ano? Nang dinner, panawag sa laman. Inablang daw kapurma, kakuan nga dinner, blaya. Fine dining. Fine dining, oo. Ah. Nga, pag before kami nag-start, wine anay, ma-wine anay. Mangkot ka, mangkot yung waiter. Kung kami dalas lang ang mga wine, mangkot yung waiter, sir, red wine or white wine. Ilang taon man, kung ano yung ginakaon. Kaya magkatawanay ko ano ang main course. Kung meat, Ma'am, anong main course ng nursing? Ay, hindi. Wala. Charot. na. So, So, kung red wine, meat. meat. Kung white wine, fish. Tisigyan mo na gali. Kaya basi makaano ko dason sa fine dining. So, Mm-hmm. please kabalo ko. Duman ko ginahambal mo nga dapat fish. No. Pero hindi na pwede ang fish casserole ni Jo Marie. Fish casserole. May sabaw galing, no? Fish casserole. Kaya yung tawagan nga fish casserole, kaya ginuto sa kasirula. Oo. So, fish casserole.
Kalay. So, Raso. Masyo. Sige, masulod na siya dugay-dugay. So, next action boy, ang champagne. Champagne. Kaya ang mga ubas, kung ginagamit sa action boy, agad may makahimo sang champagne, may ginatawag ko no, o kung may mataas nga phenolic compounds. Phenolic. Isa ini ko no kasay sa antioxidant, kaya nagapabaskog sa brain health. Kaya nagapanubo naman sang kadalagman sa demensya. Dementia. Kag Oh, yung mga mga Parkinson's disease, mga Alzheimer's. So, again, in moderation. Moderation. Hindi pa idungan sa imong maintenance. Kasi pag inom mo lang maintenance, high blood, nag-inom mo dahil sa wine or red wine. Laban ka na sa goodbye. So kung mag-inom ka sang mga amuna, hindi ka mag-inom nga from 6 to 9. Liquor ban. Say liquor ban. Sorry, next, ang paborito mo. Tequila. Yes, tequila. Kaya base sa isa ko nakapagtuon, yung ginimo sa isa ka ilaga. Ay, sa ilaga, ginpati. So, action boy, ang pag-consume ko sang tequila plant, ang pwede nga magapataas sa calcium absorption. Kaya nagapanami sa bone health. Tingnan ko bakod pa si magsaka di sa 4th floor. Kay, wala kaya gapangawid sa ano na. Gumawo ka rin. Kalain. Ay, ano? Kalay. Kaya ba pag sa expert action boy, ang clear liquors ko ang tequila clear na siya. Low calorie drink. Ay, tingala mo maintain mo yung mga weight. Low calorie mo. Low calorie. Ganito mo nagaling imnon ta sa mga party. Ganito ba siya pagkabos? Pagpuli. Kito grabe yung ego. Sinis ko lang sang tequila ko na no. So ano lang, in moderation. Moderation ka lang, mga 1-2 shots. Muna sa, tapos with, ano nga, kuha ganila, ng iodized salt. Oo, kag lemon. Or calamansi. Lemon para kuha. With sashimi. Ay, hello. Suyo picture you. Sino? Hello, yeah. Okay lang na siya din. Masarap yun ako yung tequila action boy. Tequila man na siya mong... Nakakuhaan ka? Nakatry. Katry ka na sa sashimi? Kaya amo na sa the best nga. Wala Ay, ka ba sashimi? Happy peanuts lang amon. Kung inom sa tequila, happy peanuts. Garaya. Ang masarap nga. Ay, kalain. Kay boy bawa. Sige, try na sa ng sashimi. With wasabi. Wasabi. Kakahang mo na sa wasabi man. Pero sige Kaya lang, amo na gamay siya. lang. Amo na siya. Sige. Amo na blay regalo sa amon sa December. Amo na siya niden. Basi, wala isa lang kakao. Hindi ka na magsulit. Nga, Inahan, isa lang black piknit mo. Tapos hindi na kuha. Tistingan ta rin. Amat-amaton ka daan lang. Ay, aluhan ka na. So, last action boy, ang whiskey. Whiskey. Kaangay isang na-mentionar, ang red wine, ang may antioxidant kag benefits, kag base sa pagtuon, ang whiskey, may amo man ako, no? Bongga, galing, no? Pero again, action boy, panumdum sa mga health expert, in moderation ang pag-inom. Okay? Drink moderately. Yes, drink moderately. Ano ba? Hindi patama. No? Sige, okay. Sige. Sakay, kami ako da si amiga ko Nancy Clavel Discutido sa Barangay 29. Si M. Saboso, good morning dira, kag Attorney Dag Pandan. Slasher Sumugat, ismigo ko Engineer Ray Ruiz dira sa May Candoni, good morning man. Rosemary Kabugwason, kag MJ Escandido Hildure. Kay Josefina Locsin Generato. Good morning, man. Liwat kay Manong Bongbong Marcelino sa La Carlota, kag sa asawa. Kasi tarang nga staff sang gintubdan po. Abi ka na si Manong mo Bongbong Marcos. Marcelino. Alain po na tito ko na ya. Marcelino gali ya. Manong niya si Bongbong Marcelino. Aha. Si Bongbong Marcos ya tito. Tito. Tito Bongbong. Magkanto di siya gani sa siyempre lapit ng eleksyon. Sige. Madala na siya sang Tabako. kada December. Kada December, Ham. puto bongbong. Puto bongbong. Correct. Sige. Salamat sa puto bongbong, Tito Bong. Tito. Tito Bong. Ano? Standby na kita mag-action sa Action Hotline. May kaupo ninyo karon si Action Brian Morden. Ang inyo naman din ng news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Bacolod Action!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!